Alla mea, e tira E quando si avversi nel mare Tu sei l'unica che mi può calmare Se saltire sono pronto a saltare Non mi provo per te, non è normale E, e, e Annalta le bimbi Te che ti parpelli, te ma c'è non faccio i grani Alzi alle vieni, vieni Tu colato, te mumba, pure te